stop! Rhowch y takeaway na lawr a watchwch hwn. Pob nos Sul, roi yn y cegin yn paratoi bwyd am yr wythnos i ddod. Rwy rili ddim yn fan o takeaways a ready meals, maen nhw'n llawn o additives. Dwi'n moyn dangos 2 syniad i chi a sut i paratoi ready meals i'ch hunan. Mae yna sawl ffordd o wneud meal prep, ond dyma 2 o rai ffefryt fi. Mae gyda fi 1 pryd oer gyda pysgod ac 1 pryd gallu twymo yn y microwave. A dyma sut ni'n mynd i wneud nhw. Cymrwch ddarn o salmon amrwd, torrwch ddarn o ffoil siap sgwar, rhowch y salmon a'i groen i lawr ar y ffoil, torrwch lemon yn hanner. Gwasgwch y lemon dros y salmon, halen a phupur. A wedyn newch barsel mas o'r ffoil. Rhowch y salmon yn y ffwrn, 170 gradd am 1/4 awr. Nesa, cymrwch becyn o cwsgws, tai cwsgws. Rhowch dŵr berw dros y cwsgws, cymysgwch o lan, a rhowch plat ar y top a gadael yn 3 munud. Cymrwch eich bowlen plastig yn barod i'r gwaith. Dodwch llon dwrn o salad gwyrdd yn y fowlen, wedyn trowch y cwsgws. Cymrwch y cwsgws a rofe ar ochr y dail gwyrdd. Dodwch y salmon ar ben y cwbl. A dyna ni, pryd oer iachus ar gyfer y gwaith. Nesa, ni'n mynd i paratoi cinio twym ar gyfer gwaith. Cymrwch 2 sausage corn, dodwch nhw mewn dish pobi, drislwch gyda olew, ac yna ychydig bach o mixed herbs. Halen a phupur. Dodwch y sausages yn y ffwrn, 18 munud a 180 ffan. Nawr mae'n amser i pilo daten felys. Wedyn, torrwch y daten yn ddarnau bach. Rhowch y tato yn y steamer am 20 funud. Oce, so peth nesaf yw'r llysiau cymysg. Absolutely rhoi nhw yn y steamer hefyd. A pan mae'n tato yn barod, dodwch eich tato mewn bowlen a masio gyda menyn garlleg. Wedyn cymrwch eich bowlen, dodwch y mash yn y bowlen plastig. Cymrwch y llysiau mas o'r steamer a wedyn rhoi nhw ar ochr y mash. Mae'n amser i dod y sausage mas o'r ffwrn, mewn i'r bowlen â nhw. A dyna ni, pryd twym iachus ar gyfer y gwaith. Gyda bach o baratoi, gyda bach o feddwl, gallwn ni byta'n iachus trwy'r wythnos. Dim excuses. Tan tro nesa, cofiwch, byta'n iachus, bod yn hapus a cadw'n gryf.